Ministériu Justisa propoin orsamentu adisionál tokon neen ba tinan oin. Hafoin aprezenta planu orsamentu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu, Ministru Justisa hateten, Ministériu propoin orsamentu adisionál tokon neen atu finansia ba programa importante sira iha tinan oin. Governante ne'e mós esplika, tetu fiskál ne'ebé maka antes ne'e Ministériu Finansas atribui hamutuk tokon 10, maibé orsamentu refere la sufisiente atu kobre programa prioridade sira. Husi Ministériu Justisa ninian, tetu orsamentu foin daudauk iha por volta de 10 milhões e tal, iha tetu orsamentu. Maibé iha tan adisionál balu por volta de 6 milhões de dólares americanos. Maibé iha introdús ba dalan ba futuru ninian iha 4 milhões. Iha mós atu ajusta balu ne'ebé maka, ajustamentu balu ne'ebé maka ami halo. I ikus mai, proposta adisionál ho tetu orsamentu por volta de 16 milhões de dólares americanos. Entaun, ida-ne'e mak ohin ami hato'o hela ba iha CRO, liuliu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hanesan Prezidente CRO, ho membru CRO. Osan adisionál ne'e atu halo mós ba iha ajusta ba iha ita-nia forsa traballu. Ita-boot sira hatene katak Ministériu Justisa iha forsa traballu por volta de 1206 forsa traballu, ne'e? Tantu husi kargu xefia, funsionáriu permanente, no mós funsionáriu kazuais, no mós sira ne'ebé goza rejime espesiál. Entaun, iha totál nia por volta de 1206 pessoas, nia abranje to'o iha munisípiu ne'ebá. Entaun, iha 13 munisípiu, 12 munisípiu, inklui iha RAEOA, mas RAEOA nia orsamentu rasik. I hirak ne'e hotu atu bele sustenta ba iha saláriu, ba iha bens servisus, despeza korrentes, nune'e mós ba iha kapitál menór i kapitál dezenvolvimentu. Entaun, iha kapitál dezenvolvimentu, ami halo de'it osan balu, halo reapropriasaun orsamentu ba iha dezeñu, no mós BOQ iha Weberek ne'ebá, para atu halo futuru sentru reabilitasaun ba iha prizaun, iha ninia dezeñu ninian, iha hela faze CNA, halo ona atividades ruma. I nune'e mós iha sentru juvenil, ke ita atu estabelese, hanesan ohin membru CRO balu foti, liuliu husi INDICA ninian foti, dehan katak oinsá labarik sira ne'ebé neste momentu iha hela prizaun, futuru mai sira bele iha ona fatin ida para atu halo sira ninia sentru estudu ba iha reabilitasaun ba juvenil ninian. Aleinde ne'e, ezekusaun orsamentu Ministériu Justisa nian ba tinan ne'e foin atinje pursentu 44. Nune'e mós reseitas ne'ebé mak Ministériu Justisa iha ba tinan ne'e husi tratamentu pasaporte no arrendamentu besik tokon neen. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.